Saluton mi amico, kiel fartas, saluton el ĉiu tuta mundo mi amico, bonan nokton mi amico. En mia lando mi amico. La lando Nizolando. La urbo estas Aceh. Ĉefurbo estas Banatio, la preĝo estas Aden mi amico. Nun mi estas kun mia onklo mi amico. Onklo estas la sama mi amico, la okuloj, voĉo kaj la dentis mi amico estas la sama mia patro mi amico. Mia patro jenamo estas Emil Celil, estas mortis mi amico. Kaj jenamo estas Raden mi amico. Raden estas nella sama la nomo era Japane mi amico. Raden, Banta Raden. La tre plej malnova nomo en mia urbo mi amico estas la Nova. Nun mia amico, mia onklo estas malsana, estas ne havas roko en via vilaĝo, la Landen, en la Landen vilaĝo, la Norda Aceho mi amico. Norda Aceho la Luxmau mi amico. Nun yes mi amico, Norda Aceho, Aceho Utara. Mi tre feliĉas ĉar mi povas renkontas kun mia onklo mi amico. Mia onklo estas tre pli amas al mi. 1997 kaj 1912 milko mia onklo havas la muda monon donas al mi milko. Do milko nemo estas Safira Mondani, dankon por vidi mia filmo milko ĝis la revido ĝis. Aduh.